Ó maa boin ókkol, ó baf bái ókkol, añáre ekká rahmotor nozore sóna, añárattú maa baf nái bóli, no uggwá dhoóñr mula biya no di, añáre raká foijjé de, 2 bosóror aijja 5 sal óiye de. Añí aijja biya cádi, añár maye di no fare, añár maa uggwá fúlai biyar aimma, añár maye kuccú gorí no fare, lori sori no fare. Aijja Romzanor mazé de añára cúndor gorí ruza dóri, ruza cúndor gorí bákkai no fari. Ettór bosóror din giyé de cúndor gorí semai ain no farir, giya ain no farir, héen gorí táiyore añáre biya di no farer de aijja 2 bosór mula. Nibili gor tuáñra ekká more ekká gorí rahmotor nozore só. Bidece zai de mui tuáñra loi de dua gorom. Bái ókkol, ó maa boin ókkol, tuáñra ekká more raham gorí ekká só na Allah. Rahmotor nozore ekká só na, aijja 2 bosór mula mor mela mor zitte mela mor táki giyé, tuáñra more rahmotor nozore sai de, mor mela mor mui nibili gor. Ji ó báiyain, keén asó, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Toi ekkán bídiyo yá só, ítara mazi duizon, toi zerfua de asé zura gata óiye de 2 bosór ói zargói. Kissú guragara sai samanalla bóli aijja hóorot zai no farer. Tóile mazi duizon de asé, onorár muúntu aiyéne de asé, kissú sai samanalla onorár hañsé rikuwes gorér. Toi báiyain, añárattún de asé, Rohingya boin hísafe de asé, ibá ítarar de asé modot goróngan zoruriyot. Hás gorí báiyain, añí de asé incállah goijjúm, ar onoráu ze zettóran fare ettóran gorí ene de asé, añárar boinnore mane ki endilla hóorot di féla faille sóab faiyum incállah. Tóile báiyain, please bídiyo gán share goró, ar onorá de asé, zibá ottú lombor asé, ibár modde kontak gorí ene de asé onorá kissú ibáre musahada goró. Mani hás gorí ó báiyain, tuáñra ei maiyafuabar hálot dekíle, maiyafua óilde gaa fúla, ya. Toi gaa fúla de mani gaa fúli giyé de, mani biyaram ciyaram óiye. Toi de asé hás gorí ó báiyain, bidecót ze báiyain asó, ei maiyafuabálla onorá kissú súro samanor bebosta gorí diba bóli acá gorír. Hás gorí Insaniyot TV channel hoó de ibár modde bout báiyain de bicí maiyafuainor ekká thiañ di di lamai diyé de asé. Házaro maiyafuain lamai diyé Insaniyot TV channelor wasita loi. Bout báiyain engilla bicí modot goijjé, hás gorí Amerikan, hás gorí de asé Malaysiattú bicí thiañ diyé maiyafuaindólla, engilla etim maiyafuain órot di no faille órot di diyé de. Hás gorí Amerikan, Australiattú, engilla, Malaysiattú bicí thiañ de. Toi de asé engilla, Laila Begom, engilla de asé, Ali Johar bái tará Amerikan, engilla de asé ar hodún, Feran asé Malaysia, ítara engilla engilla hoógguá báiye de asé mani, de asé bicí órot dito, maiyafuain ókkol sósta goittó. Te hás gorí añár hála báiye ki hoódde yían ekkána gorí añára aró fúniyum bóli acá gorír. Tuáñra de ó bazi ókkol bidecór mazé asó de baf báiyaindóre añí hoói de, maa boinaindóre, añár mela baba aijja 2 bosór zura gata óiye de, añár mela baba añí biya cádi di no farir, ettór mazé táki goi, ítarattu di feli no farir. Toi añí uggwá biyaram manúic, fúla biyaram manúic, di no farir de yíanolla bóli añár mela baba táki goi, tuáñra de báiyain ókkol, ó baf báiyain ókkol, ó maa boinain ókkol, tuáñra de mor mela babare sáhajjo modot goijjó de, tákile mui mor mela babare cúndor gorí lamai di farim. Tuáñra ekká mor mela babare ki Allar waste modot gorí faron asó.